Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada. Manipod dito yung Nemars Studio at ito'y manay na sumangbay ti programa nga na pauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa pakaibasahan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may sa pagayam tayo nga problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya ito'y manan ni kasin yung Yong Ruiz. Itang dual daw laengen ket Paskuan. Ket amayak manen mangibasa iti may nga surat nga ti udi na ket adda parikot na ngayon tayo balakadan. Ti problem of the day ni Gilier iti Lawag City nga napauluan iti Christmas Carol. Bakit yan mo yun ket may sa oras ket kagudua nga ag caroling nga kada kayo. Baka madidet yung boses ko. Saan? No diket Christmas Carol ti paulo dito yung surat ni Gilier iti Lawag City ngayon 9 taklin kada tayo. Padaanan tayo. Okay, sagudayan nga ro ti surat ni pagayam tayong Gilier iti Lawag City. Dear Cassie. Sakbay man ngayon nakbinsa-binsahan nga iburay kada kayo ti pakasaritaa kasinyong nga adda pa kalagi paklaunay nga buta Christmas season ket tunggal adda umay ag caroling wenno ag Paskwa iti balay mi malagip ko tinaglabas kasin. Dua tawen mi pailaeng nga agdenden na akas agasawa ken ni Rebecca. Kaasin apo Diyos napatgan mo ti araraw mi nga maaddaan kamin iti bukod mi nga anak. Inne mabulan nga masikog ni Rebecca iti agdama kasinyong. Angem naragsak kuma ti Paskwami angem addamet parikot ko nga saan nga amo ti asawa adda palimed ko iti asawa kasinyong nga napasamak idi saan kami pengagasawa napasamak idi girlfriend ko pailaeng isuna napasamak iti maysa nga Christmas party. Idi upat atawen tinapalabas nga nag Christmas party kami iti opisina nga pagpapaayak. Idi ta nagiinom kami iti arak kadigiti ka opisinaak. Nga adda napasamak nga pagbabawyak launay iti tungpal biyag ko. Napasamak nga saan ko nga ninamnama nga mapasamak. Idi takaday di nga Christmas party nga nagiinom kami nga kakopisinaan. Idi ta adda mapasamak kada kami ken ni Carol. Maisa kadagiti ka opisina. Angem ti makadakas saan lang nga da kami ken ni Carol ti maseknan. Saan lang nga da kami ken ni Carol idi nga rabii kasinyong. Nagbain nga aklunen. Nagbain nga iburay kada kayo tinapasamak idi. Nagbain nga isalaysay dayta nga naglabas ko kasin. Idi may isang rabii nga nakaaramid ak iti bindot. Idi ta adda napasamak mi ken ni Carol kastameten ken ni Alvin ken ni Paul. Anya kano? Uen kasinyong saan lang dagda kami kin ni Carol kaday di nga rabii. No diket
agraman da Paul kay ni Alvin nga kaopisinaan mi metlaeng. Sabsabali ti trip mi kaday di nga rabii kasinyo. Agpapada kami nga nabartek. Kat gabuta game na game ni Carol kaday di nga rabii. Ken ni Carol ti klase ti babae nga lalakaen. Liberated. Awamot kit di ti kaayan-ayat na idi. Angim siya, nobyak idin ni Rebecca. Ngem nagtripan mi nga kakaopisinaan. Ti mapadasan mi ti group sex. Ala, uri no adda inom ko idi. Nagkidkidak med nga mairaman na kaday nga trip da. Ang siyempre, nabilag mo ti sugsug dagiti kakadwak. Ket imanugutak nga adda mapasamak mi, nga da kami nga talo nga lalaki nga agkakopisinaan. Ket pag may saan mi ni Carol, nga kakaisuna nga babae. Kasin yung aklunek nga malagip ko tinapasamak. Aklunek nga kaday di nga gundaway ket nalipatak ni Rebecca nga kaya nayat ko, nalipatak nga basol tinaramid ko. Ngem siyempre, naawis tirik na gabuti bagada nga da kamin tulayang ti makaamu day nga banag nga awan to ti sabali nga makaammo. Nagkikinari kami nga saan minto nga ipudno day wenno saan minto nga ibaga iti sabali day ito nga palimed mi. Grabe kasin nyo. Idik nga napadasan dati wild sex sama ko na. Nga bayat bayat nga naka suot kada kami dati kalugong ni Santa Claus. Nakalalagip kasin yung main imagine ko tilangami idi nga lamo-lamo kami nga upat. Bayat nga isubsubo ni Carol deti bagik, deti mapagbagik. Igem-igem na met iti sinumbangir nga ima na uno dakulap na dati mabagbagi met da Alvin kay ni Paul nga ayamen na ida. Grabe. Ay. Kasla agkarkaroling ni Carol kaday di nga gundaway kasinyong nga bayat nga pagpagunyan na dati tamburin, madamamot ti kantana iti mikroponok. Ay. Iti ten sublat na met dati maysa kadagiti kaduami. Dati met mabagbagik ti pinagbalinan nga tamburin. Ay, grabe kasin nyo. Ket idinalpasan na kami nga talo. Napanitirabaw ti katre ket dituyen nga nagburiri ni Carol. Nagkikinita kami nga talo nga lalaki. Nga kasla ibagbagami wano salsaludsudin mi no anyat sumaruno nga ramiden mi. No sinno ti umuna kada kami. Nagtutulag kami kasinyong katsyak ti imuna nga napan itilikudan ni Carol. Ti kasla asot panang panakpak ko kasing. Katay mat maysa no jak mariro ni Alvin napan iti sangwanan mat ni Carol bayat nga nakaburiri ket dito nga intuloy na nga kinnan ti mabagbagin ni Alvin. Di kuan tumalyaw kami kini Paul nga dinaamon anyat aramiden na.
insinyas insinyas ni Alvin nga mapansumirok itiya ayan niya Carol. Ket dita nga nagtulnog ni Apol si mirok ken ni Carol ket dituyen nga inamalanan tay duwa nga agbibitin nga tabungaw ni Carol. Grabe kasin yung grabe tinapasama kiti. Nagsisinublatan mimeten nga rinabawan idi ni Carol. Aging nga maysa kada kami ti aglipas. Kasta unay ti asog kenaring-eng idi ni Carol kasinyong. Idita nalpas kamin kat kasla. Kasla agyamyaman pa'y kada kami. Kasla napagustuhan tirik na nakaday di nga rabi ikasinyo. Sana kinuna nga sa uulitin guys. Angem idi tata usawan akon kasinyong saan kon impalubos nga maulit tinapasama. Jack amo kada Alvin kay ni Paul no intuloy da no inaramid damanen. Basta siya makonsensya idin kini Rebecca. Iso nga ingked din ko iti bagik. Nga saan kunton nga ulitin dahi nga biddot nga naaramida. Saan kunton nga aramiden ti manglipot kini Rebecca nga kaayan ayat ko. Nagtalina edmet alimed ti amin kasinyong. Nagtalined apalimed tinapasamak kada kami kat awan iti nakaistoryaan da kastamot kanyak. Kat da kami laeng nga upat ti makaammo tinapasamak idya nga siled kaday ti nga rabii. Nga kalpasan ti panag-iinom mi iti Christmas party mi. Ket napasamak ti group sex nga saan ko mga rumbeng nga mapasamak. I-fast forward ko latan kasinyong. Kalpasan ti siya mabulan nagpasngay ni Carol. Nga di na amo no sino ti ama ti timpasngay na. Agpipin na to doon kami idi kada Alvin kay ni Paul. Angem ko na ni Carol. Iuray tay latan nga dumakkel ket no asin nuntot karuprupa na kayong ingas na kada kay nga talo. Ket isunto ti amana kunana. Wenno saan? No dalaki di budget tayo. Pa DNA test tayo. Kasinyong maamakag idi nga mga numadoktalan ni Rebecca ti amin ket isinanak. Iso nga inapurak idin nga agkalay sa kami. Imanugot met. Ket kayat ko idin ket maaddaan kami itibukod mi nga anak. Ket ikarkararag ko iti agnanayon nga sapay kumata saan kunto nga kayong ingas ti anak ni Carol. I-fast forward ko manen kasinyong tinapasamak. Idita agbalikas moten ti langa ti anak ni Carol. Babae. Caroline tinagan na. Ket ko na ni Carol. Into no Paskwa. No asin nun to nga balay, asin nun to takim balay ti pagkarulingan mi nga agina. Ket ison to ti ama ti anak ko kunana. Alakat nagtitinalyaw kami kada Alvin kay ni Paul. Anya, tikait mo sawin. Tikait mo sawin, Carol. Apaman nga mapaniknik amno asino ti ama ni Caroline. Umay kanto ag Caroling. Umay kayto ag Caroling. Iti balay ti
ama ti anak mo. Kasta nga agpaiso. No si kantuman iti mapaneknekak nga ama ni Caroline Gilier, umayak to ag Caroling iti balayo. Hanya, angim no ni Alvin, ijay tumat balay da Alvin ti pagkarolingak. Tapno saan nga madlaw, dagiti asawa yo. Kunwari ag Caroling kami nga gina. Mabaling ka di nga. Kwalatan, ibagam dolatan ti opisina. Saan na mabaling? Hunay mo't daytan. Angim, naskin ka di nga iuray mo pelaeng nga panagkakaroling. When di yung malagi. Nga tutulag tayo idi kabayatan ti Christmas party tayo, nga nagiinom tayo, nga intay la ag caroling. Angim sa balimet napanan tayo. Nakadanon tayo met iti may nga motel. Sa balimet ag caroling tinapasamak. So nga ipaligip kunto kada kayo, babae ni di pa nagcaroling mi nga gina. No asinduman kada kayo ti mapaneknekak nga ama ni Caroline. Nga adda responsibilidad yo ken kuana. Kada kami nga agina. Unay mo't daytan. Manugot kami nga ron nga talo kasin yung malasin tila nga da Alvin ken ni Paul nga madandanagan da mo takas kanya. Ket ididimtengen ti bulan ti Disyembre. Agdadanagak idin kasin yung. Nang runa inton mangrugin nga agkaroling dagiti tattao ket ikarkararag ko akanayon nga saan ko nga ni Carol ken ni Caroline nga anak nati umagkaroling iti balay ni. Sigurado lakit di nga dakkel a problema. Baka ket no maamuan maduktala ni Rebecca ti amin ket ma-stress ket maapektaran ti panagsikog na. Ay, kada rabi kasinyong nga mais stressak. Kada rabi nga padpadaanak nga tunggaladag karoling ket tumarayak adagos nga sumirip iti tawa. Ket kastaunay ti bangar ko no saan nga da Carol ken ni Caroline ti makitak nga agkarkaroling. Kasla Halloween ti Pasko kanyak kasinyong. Panagrik ket saan nga Pasko no di ket kasla agnanayon nga Halloween. Kanayon na kamabutbuteng madandanagan. Anda man ni agpaskwa. Ang imubing man, di kita nagpaspaskwa. Inak man sumirip. Api kas lang matandanagan ka. Gilier, lakay. Bakit? Siyak? Api ko mga madanagan madanagan kan samot taado dagiti agpasko ang ubing. Ala, di mo latarigatin inkalatay kanidan tapno no maraksakan mo digit ubing agpaspasko. Sige bakit? Ay, tiyan mo kitahin ket da Carol ken ni Caroline. Ngimiti mangay kung adu nga ubing ti agkakantan. Ay, nabangaran ti riknak. Dati ti Paskwayo, ubing. Alain kayon. Umakar kayo di sa bali nga pagpaskwaan yon. Unay mo detan. Nakadadanag ka na kayon. Ay, habo ay. Malpas ko mati Paskuan. Ket awang ko mati makitak nga Carol ken Caroline nga magpaskuan iti balay. Nina, anda man nagpaskuan, Diyos ko. Ay. Api kasla. Makikiktot ka launa, Gilier. Tunggaladag Pasko nga mangig mo. Makikiktot ka. Siyak? Makiktot? Wan. Agad takita ka. Kasta unay ti kiktot mo iti manggig mo adag kanta. Ay, sambat, bakit? Ano lang.
Nakiktuta ka ta. Siyempre. Jakmat namnamayan nga dagpas kwa. Alakid din ka. Nga kitain na. Siyak lantan. Ay, saan? Siya kung bakit? Siyak lantan. Tapno saan ka mabanog? Ay na. Saan akpat kita mabanog? Mapanak la jarwar. Kin may isa. Kasapulak pa iti exercise. Tani. Nalaklakak to lang nga ganak. No kasta nga ma-exercise sa kakanayon. Saan latan? Tibigat dapat ti pa nag-exercise mo bakit? Siyak lantan ti mapanin. Adamo ti naibulsak nga bariya. Ngay tid katakwada. Alang nga ron. Diyos ko. Siripik man nga muna. Sabali. Saan nga ni Carol? Saan nga ni Carol ken Caroline? Ay, nabang aran direk na, Diyos ko. Sakit sabot ti pusok ka na ito. Dati ti Pascuayo. Istunan. Makarkait siya balin. Pangaasiyo. Ay. Unay na yan. Salud-sotik man kada kayo. Alvin, Jake. May ka din nagkaaroling ni Carol iti balbalayo. Isaan pa eh. Dahil ako mabiti salud-sotik ken ka, Gilyar. Uri siyak. Samot pa nga may nagkaroling kanyak. Kasta unit nervyos ko. Parang Gilyar. Parang Alvin. Uri ba't gayam si Kaya. Parang Paul. Iwan na. Kanahin ko ikarkarar saan ko mga nagkaroling ni Carol iti balay mi. Sigurado lakit di nga. Matadakil ti pamilyak. No kasta. Awan pa iti imay na nagkarulingan kada tayo. Angim na paniknikan na ngatan. No sino kada tayo. Ti ama ti anak na. Dahil ti Jack amo pare. Uwing nga rod. Dapat kiti i-text na lahat ako man. Angim, madino i-text na. Sang paminsan nga igaman ni bakit ko ti cellphone ko. Amangan no. Into ni text na kit. Igim ni bakit ko ti cellphone ko. Ay, umot kit di Kaya may siguro no personal. Ang sambot ngamin nga mga opisinan. Ta nag-resign mo tin sipo di nagsikog. Uwang gayam. Dati patak-patak tayo. Baka makalipatan nyo. Ha? Dati ni. Sangaribo. Uwan. Itintiking kwa na. Sustento. Anak na. Taday tamat titulag tayo, saan ka di? Wan, dito ni, saan mo? Awan tirikat ka dito. Ang titulag tayo apamang nga mapalikdikan ton, no sino ti ama ti anak ni Carol, bukod nanton, ti sustento, ti ubing. Wan, kas naman ti nagtutulagan tayo. Ang ni, dakil uning amin ti 3,000 no, linawas nga magkisayan ti 3,000 ti kwartak. Saan nabalit sa 1,000, alistok lang ay rasunan. Uri ba siyak, pare? Uri ba siyak? Angim no 3,000 linawas agad. Sigurado lagi tag malangan ni bakat ko. Uri siyak mata. Uri mo siyak pare. Ay naman no lang mati mabati no katsweldo tayo no kasjay. Angim no sino ti ama. No sino to ti ibaga ni Carol nga ama ni Caroline. Bukudan nanton ti sustento. Dayta titulag dalawag. Wan umanugutak dayta. Angim dakkel ti napigsa ti riknak. Panagriknak nga saan nga siya. Apay mo't na ibagam deta, si Kapol. Basta, siyak tinaudi idi. Susukay ta sawin. Maudi mo lang nga makadaanon deti tugbog ko, kayong kuana. No kasta, dagdagkal tinamnama nga sika, Gilyar. Apay, kasi katiin mo na nga nagputok. Sikatiin mo na nga naglipas. Insarunok. Angim, muno na siguro, dito bagim no ka. Saan mo't nga kastati? Ay na, di kayo palagsigurado. Paring Alvin, paring Paul. Nintulaang Carol ti mangipaneknek, mangibaga, mangipudno. No asin no, nga talaga kadatayo ti ama, ti anak na. Angim, basta titulag No sinon to ti ama na, bukudan nantong ti sustento, ti ubing. Wun. Ay.
Ay, unay, apay man makikiktot ka. Ay na, nakiktot ka ta. Bigbigat, adaw may Paskwa, nga ubing. Kat apay makiktot ka kuma. Kat masansan man nga daw may Paskwa, ori bigat. Oh, ay na, nadlaw ko launay. Kaday timid nga tawin sa bali mo ten. Anya tikit mo sa bakit? Sigod mat ka saan ka makikiktot na daw may Paskwa. Hindi kita napalabas nga taw-tawin. Kaapi nga ita. Slag nervyos ka launay no adang may Paskwa. Madanagan ka kadi nga maghisayan dita kwartam nga ited mo kadi kita Paskwa. Ha? Ay, kasla kasi bakit? Agnerbyosa ka. Tamangan no dikiti anak ko ti bunyag dito agpaspaskwa. Akit nakababain mo dubarya tited ko. Anyan to lagad din ti masao dikiti kukumpadre kada kumadrek. Kasta aya ay na saan mo kadlat arigaten mamin salat makatawan day talakay. Ken panunutem the more nga mangted kay ti blessing iti padam nga tao, the more mati maawat mo nga blessing manipod kini Apo Dios. Kas kumaday ti nga blessing. Uwen, speaking of data si Kugmo, siyempre, madanagan na klanga ta. Sigurado nga, dakkel to ti magastos into no ganak ka. Palusot ka mat. Kunam kid di akit, rigatem launay ti mangted kadigit agpaskwa. Ala, siya malat mapan, saan bagat? Anya, siya latan. Di mo pa kahit nga siya ti mapan mangted. Tapno awan ti ririm, tapno di ka madanagan nga mangted iti kwarta kadigit agpaskwa, syaklata ti mapanan, at amat kwarta. Saan bakit? Syaklata. Sige, makaamu ka. Ay, panay ubing. Kaya tasawin. Saan nga ta Carol? Kaya ni Carol ay na Diyos ko. Ag-high blood aksamot ni Kastoy. Makaalak samot ti sakit ko. Mga kadlaw pa yun ni bakit ko. Narigatin, numadlaw na nga. Masapul nga. Saan na nga maamuan ti amin? Masapul nga. Saan nga siyak? Saan nga siyak ti ama ti anak ni Caroline? Ang mga numaapektaran ti panagsikog ni Rebecca. Ay, nayubing. Ngayon, dito na, ti Pasko ayo. Hanggang nagsubsubli na. Baka kayo nagsubli-subli kayo. Kasi yung nagpabipiak iti kalabas ket ni pudno ka di data nurse. Ay, when sir? Nangato ti blood pressure you sir. Anya, api nga ta. Sa anak mo nga, mangmangan ka digiti natataba na ko kolesterol. Ay, amang ano kanayon kay agpuyat sir. Wano saan, kanayon kay nga aginom iti arak. Wano saan mo? Sa anak, siguro puyat. Sa anak ko na yung makaturturog iti rabi ngamin. Aya, baka napuyatan kay nga rod sir. Wano adda ka ti problema yung kanayon yung pampanunutin. Baka kanayon kay may stress sir. Ha? Makapahay blood pa iti stress? Ay kituwin sir. No kanayon ka nga may stress, ngumato ti blood pressure mo. Kanayon ka nga agnervyos, ngumato ti blood pressure mo. No kanayon ka agpuyat, ngumato ti blood pressure mo. Ay, kasaya. Ano sige, agyaman ak nurse. Anyang nga ti rumbing aramidek. Kat saan kayo nang agproblema sir? Saan kayo nang agnervyos? Iwasan nyo, dagati makmakan, nga makapahay blood. Saan anak ba't kiti nga mangmang ka, dagati makapahay blood? Kedi iwasan nyo digiti makapahay blood nga activities lagi pa nagpuyat. Kaya nag-exercise kayo sir. Kanayon nakbat kedi nga aglingit. Sa bali laing sir diti lingit nga ag-exercise kayo, baka mat aglingit kayo gapot ka ni nervyos you sir. Aya.
Sige, agyaman ak nurse. Makaibagbagaan akon iti asawak ti amin kasinyong tapno no lumagan direk na tapno saan akon problema. Tapno maawatan na no bilang laeng tagtenag to nga siyak ti ama ni Caroline. Amangan ko nak no isut pakat katayak. No ad-adda nga ngumato pa iti blood pressure ko kat baka maatake ak tulatan nga dinaoras. Ad-addan ton nga agprobleman dagiti aginak. Agprobleman ton ni Rebecca kenti saan pa nga naipasngay nga anak mi. Kasinyong no da kay ti adda iti kasasaad ko anya ti aramiden nyo. Ipudnok ka din. Ipudnuyo ka di iti asawa yo. Tinapalabas. Amangan no kaguranak. Kasi siyempre agayan ayat kami idi napasamak daydi. Sigurado lagi ti amaluksaw. No kuma napasamak dayjay nga napasamak idi saan kami pa nga agam amu no saan kami pa nga agayan ayat kabailak nga ibaga. Ibagak nga ibaga kinkwana. Angem agayan ayat kami matidin. Kat iti kasasaad na nga masikog kasinyong day tapay ti may sa mangigaw gawid kanyak tapno mangipudno king kuana ti napasamak. Ay. Kulak karod kit malpas ko man. No bilang laeng tasyak ti ama ti anak ni Carol. Umay ko mangorod ag Carolingin tapno malpasen. Basta kidawek lakid di king kuana nga limit ti amin nga pagtali na eden mi nga palimit ti amin. Tilaing problema eknokwan deti linawas nga sustento. Deti linawas nga 3,000 nga i-provide ko iti anak mi kini Carol. Nukas pagarigan laeng. Nalaglag ang laeng ti rikna, nalaglag ang ti problema no kasjay. Kasi amo ko ni, amok ti rarabidi kon. Agi pamuspusan ak tulatan agi remedyo akton. Ag sideline ak tulatan wenno ag invest ak to iti mesa nga negosyo nga ag-produce iti 3,000 makalawas tapno saan to nga madbadlaw saan to nga maduktalan ni Rebecca nga asawak. Ang di nanto nga ta maduktalan ti amin. Agnanayon to nga ta nga limed ti amin ken kuana kasano nga rod no maamuan nanto ngem iti sabali nga taot pakaamuan na. Bakad adanton nga kagura na. Ayun ay madeti nga Pascual. Abi madakas to iti Pascual. Dinto nga agragrag sakti kaadwan ita nga Paskwa, syakmet madandanagan, nga agproblema. Tulungan dakman kasin pangaasiyo. Anya ti aramide. Algure ka man, tawagak man ni Alvin kani Paul. Tadamagik man no napan nagkaroling ni Carol kay ni Caroline katakwada. Mabang-aran lakit di trignak. No adda katakwadan ti nangipudnuan ni Carol nga ti anak na ket adda kadakwada. Maisa kadakwada ti amana. Saan nga siya? Kas taon nga tantibang arkon to kasin yung agpaalaak no siya. No kasi ti papasamak. Aggarbuak tumot at tinto no baraw atawen. Aggatak to ti adu nga paputok. Agselebrarak to. Kasin yung dahil nga rin ti pakabuklan ti surat ko. Pasensya kayon niramang kay pa ti stress ko. Ne. Tunggal adda agpaskwa iti balay mi kasin yung kastaon iti nervyos ko ket madlaw ko nga kasla ngumat nga ta ti blood pressure ko. Anya nga ta nasayaat nga ramiden tapno saan da may agpasko iti balay mi. Mangipaskilak sa aya. Nga ibagak nga iglesia kami. Awan ti Pasko kada kami.
nagibisti mo tin iti Christmas decoration ni Rebecca. Nangikabit mo tin iti Christmas lights. Unay mo daytan. Sigurado laki ding agmalangan o ikatikdagi jay. Walat tawad. Agalagak sa tidakil nga aso ya. Tay galot ko yung taparaangan mi. Tamo no mabuting dango may Paskwa. Deti inaksa pala bumulot ti narungsot nga aso. Unay nata. Balakadandak man kasin, ya pangaasiyo. Ayan, agyaman naglaunay kay kakasin yung ti anos ken laing mga nangurnos dati nga surat ko. Ket oreno kastoy ti napasarak ita nga Christmas season. Ala, kablaawang kayo ti Merry Christmas. Nangruna kada kayo dita na Nemars Studio. Ken di ti padak ngagbibuya. Merry Christmas ko naklatan. Oreno saan nga Merry ti Christmas ko. Agyaman na kasin yung kadigiti makaitid ti balakad. At more power to your program. And God bless everyone. To'y may stress unay apagayam mo. Gilier, Itilawag City.